Awanen ti maaramidan ni Petronila no di awaten nga iti pagdarikmat napukawen ti inemapulo ket maysa ti tawen na nga asawa na ani Edgy Guzman kalpasan nga aksidente adinong parti maysa avan ti tricycle nga inmaneho na iti National Highway apaset ti Barangay Resurrection iti ili ti San Juan. Makita iti CCTV footage abayat dumalyas at ti nakatricycle a biktima iti kalsada saan na napakadaan ti van nga agturong iti amyanan na direksyon. Apaman ang madanon ti biktima iti northbound lane, dito'y meten nga aksidente anadungpar ti sumungsunga da van iti likodan ti tricycle na. Dati tricycle dati nakaunagmatan, ti linyanan. Dati gamin banser dati right way napartak sir ti kana. Kami nati second CCTV sir nga review mi. Dati naka-tricycle sir pinalabas na pedagi Logan nga naggaputi northbound sa nag-cross sir. And then no idi pa nag-cross na namat kinita dito yung agaputi southbound tanalingdan magamin dagiluglogan sir sudayjay. Gapu iti impact na ipurwak ti biktima iti kalsada arason ang nagsagaba daytoy iti nakaro asugat iti ulo na. Insigida na itaray daytoy iti ospital ngem saanen ang isalbar pa iti biyag na. Nagpalagip ti pulisya iti kanayon na panagan-annad no agmaneho. Dapat sir di pa nag-cross dati highway wenno dati daldalasa dati dapat kita anda nga nalaing jay kalsada no nalinis mo lang wenno awanti naparta nga logan sakbay da nga ag-cross ti kalsada sir. 27 na tawen ang nakaden na ni Petrolina iti asawa na ket nadagsen iti rikna nagaputan na iyawid daytoyen nga addan iti uneg ti lungon. Kuna nga agturong kuman ti asawa na iti pagtainganda iti mapasamak ti aksidente. Siyempre nadagsen tatangarod da kami iti difficult times nga mang pampanunot DJ kasdi nga napasama kanya na. To my husband GD, I wish you will be in good hands with God now. Follow the path of light. The paradise in heaven is open to welcome you. Malaksid iti napasamak, sisasagana isuna amang sango iti driver ti van ang nakadungpar ti tricycle ti asawa na ken mangnamnama nga adda iti pagsasabatan da bayat iti panagpatangda. Adda ti initial nga tungtungan mi nga umayda idtoy tapno agtutungtong kami nga formal. Isettle ng kasano jay pagsasabatan mi. Mark Magdirila, Balitang Solid North.